Och, jak aż małe nożyny stawały się całkiem czerwone. Uczciwa szewcowa ulitowała się nad nią i ze starej czerwonej chustki uszyła jej pantofelki. Były brzydkie i niezgrabne, ale z dobrego serca i pochodziły i dziewczynka ucieszyła się. Poszła do zamkniętej szafki i wyjęła pantofelki. Oglądała je długo, przymierzyła wreszcie i zdjąć nie miała siły. Ubrała się pędziutko, wybiegła z domu, nie myśląc o obowiązku ochony, o chorej i poczciwej swojej opiekunce. Tańczyć, tańczyć, tylko tańczyć w czerwonych bucikach. Lecz źle jej się powiodło. Już nie miała swojej woli. Nogi jej nie słuchały. Chciała na prawo, buciki zawracały na lewo do drzwi. Ze schodów prosto na ulicę, tańcząc, biegła przez miasto, aż do ciemnego lasu. I tu tańczyła jeszcze bez końca. Bez końca.